Thaum no kuv muab ib qho tshuaj rau kuv tus txiv nyab no na, nws tsis muaj tub, nws xav muaj tub no ces nws ho xav ib tug me nyuam tub no ces nws nyob deb deb ces kuv tau tsob qhib kuv niam lub tshaj, tau tsob qhib nqa nyiaj nqa xyab nqa ntawv tsob qhib na. Nqa tsob qhib nws lub tshaj ces kom nws thiaj tau npab na. Txawm tias ib yam tias leej nyob deb deb es tsob qhib tsis laib los ib yam li ib tug nyob hauv no, yam li kuv no ua tsis hlo qhib rau, yog nkawd pom zoo ces kuv ua tsis hlo qhib rau ces tau na. No ces ib teb hawm xyab ces xyab peb kuj tas li no lawm. Thaum es los muab ces muab rau tim no zaum na, tim no zaum ces tham rau ntawm no ces koj uas sau ntawv xa mus rau ntawd ces tiav cov tshuaj qhia rau koj. Ces cov tshuaj koj ces ua li koj ces ntau ntau pob ces muab tis li koj ces sau ntawv ib qho ntawv rau hauv lub hnab tshuaj as. Tsis tau sau lawm, tim no ces kuv yeej tis kiag tau tias pob ntxhib no ces yog tub ntxhais kiag na, pob mos no ces yog ntaus nruab nrog na yom. Nej lab siab mej lab ntsws ib no ib puas tawm tsav yog hais tias qhov phiv qhov twg no los muab cov coj los noj ua ntej. Ho pob no ces muab daim nplooj no tsuav los ua daim no ntxhib ntawd ces kom nws paub nws tis tau na. Ces pob no ces yog pob es noj kom xeeb li npaum na. Tab sis mas muab ntau npaum no na, ib siab hlo noj, txhob ntshai hais tias kuv noj ib zaug tsis zoo lawm ces kuv tsis noj, noj kom tag. Thiab txawm noj tas los yus muaj lawm los yus ho txhob muab coj mus tso pov tseg ua luaj li, thaum nws cia kab me ntsaum nws yuav sawv los ua lus rau los nws ua lus, nws tsis ua lawm los nws nab nws tsis txhaum li lawm. Txhob muab coj mus pub rau lwm leej lwm tus, yus yeej koob yeej luam duav lawm ces yus yuav tsum nqa rawv nrog yus. Yus tsis noj lawm los hauv nruab nrog yus twb muaj ib tug me tub los yog muaj ib tug me ntxhais lawm ces yus tsis sim txog los yus yeej tsis qee, yog yus twg lawm. Yus tsis pub qee tau pub rau leej twg lawm na. Kuv haus tshuaj no yog kuv haus tshuaj es nim no kuv pog Hmoob ntawd los ua ib tug npau suav tseg rau kuv, kuv thiaj tau los muab cov nroj no sau tim rau peb tib neeg. Ua tug siab dawb siab zoo ces nws yeej muaj raws li qhov kuv pog los piav npau suav. Kuv muab kom raws li kuv txoj kev kuv paub los yog kuv tiv tau rau hauv kuv siab xwb. Nej leej twg txais tau kuv hauv nroj no los thov nej ho nab thwm kuv thiab txuag kuv kom tau nyob. No ces kuv muab tim tag lawm na, tim tag lawm kuv qhia rau koj tias kuv xa ntau, kuv xa me me xwb, kuv xa me ntsis rau kom ob tug me niam txiv ntawd uas yus muaj li cas nyob rau nruab nrog muaj mob pom los yog muaj li cas no ces uas koj xa cov no mus rau nkawd. Yuav tsum noj ob pob no ua ntej na. Yuav tsum noj noj li cas li cas no, wb pob dawb pob dawb no. Cov dawb dawb no ces noj xwb los tsis qaib. Cov no ces nws tsis muaj dab tsi rau ces noj qe nkaus xwb. Ua xyaw qe xwb. Pob no ces yog uas nws cov ntshav no tsis zoo heev es ntas tau dub dub los kom yog ntas tau es phem phem no ces noj hnab no. Ho hnab no ces yog uas yus lub raum tsis muaj zog zoo thiab nim no yus lub, ua tias yus lub plawv na, yus lub plawv ntawd ua hauj lwm tsis tshua tau rau yus es yus thiaj pheej ua tus neeg neeg zoo nkaus coj khaub ncaws tsis tshua puv qab hli hauv hli na. Ces muaj ib khub ntawm koj coj los tim na. Ces noj hnab no tam mus noj hnab no los yuav muab sib pun, sib pun noj los tau, sib pun ces yom, sib pun tab tom noj ib lwm noj li cas? Ib lwm kuv noj peb diav, muab rab diav hais peb diav. Twb los lawm. Ces cov no, cov no ces qhia rau koj na, nws tsis paub ces koj muab ces kuv muab rau koj ces koj hais xa mus rau nws xwb. Cov no ces nyiam muab los ces koj tsis muaj qaib ces koj ua qe noj ua ntu zus no na. Qe noj npws no na. Cov no ces ua xyaw qe noj yom? Ces ib lwm muab li cas? Ib lwm muab 3 diav na. Ib lwm me me los cov diav, diav haus thawj tej los tau, diav kaum ob tej los tau, haus peb niag haus diav peb haus. Yog no 3 diav, no 3 diav, sib tom ua qe yom? Ces cov no ua qe, ho cov no ces koj xa mus ces ob hnab loj loj na, ob hnab ua qe na. Ces tus no saib yuav qhia tsis tau rau neb los neb ho pom qhov chim no ces nws thiaj paub tias nws yog yam twg yam twg na. Ces noj ob pob no ua ntej na. Nws hais tias nws cia li tsis coj khaub ncaws lawm, tab sis ua li cas nws mus quaj los ho tsis muaj me nyuam thiab no, ces nws ntaus siab yau ces nws thiaj tau tuaj hais rau niam. Ces ob pob no nws muaj nws thiab los? Muaj nws, ob pob no muaj nws, cov xim ho koj nws yeej tau li. Ob pob no noj cas no? Ob pob koj ces tsev qe noj. Nyob ntawm no, nyiam noj qe los ua qe, nyiam noj qe los qe, tab sis noj kom tag, noj kom tag. Pob no los ua ua ke thiab, ua ke thiab, ua ua ke thiab. Los mus rau ob pob no los yeej ua ke na. Ob pob no, pob no tib xwb yom? Tsis yog, yus cov hnab kuv twb leem txawv ne. Tus xim hauv mas nws twb yog zoo sib thooj tab sis nws tsis yog. Los ua qe thiab. Cov koj ua qe thiab. Tab sis noj ces noj ob hnab no thiab, ob hnab no thiab, ob hnab no ces txawm tias ua kiag peb lub qe ces noj kiag los yog yuav ua hnab no noj tag, ua hnab no li hnub no tag kis mam noj li hnab uas no, li hnub no, noj no ib hnub mam noj no ib hnub mam noj no ib hnub na, ces hnub thib plaub ces los mus noj rau ib hnub noj ib lwm, noj ib lwm, noj ib lwm. Ces cov no ces nws noj los ua peb hnub noj ua ntej lawm ces lub hnub thib plaub ces sawv tsees los noj tus uas muaj me nyuam. Tus muaj me nyuam ces nws tus noj. Tab sis ntawd ces tsis tau tas cov tshuaj ne. Noj ib lwm kawg nkaus ces mam rov qab los noj dua ib lwm, tsis tau tim ces noj ib lwm mus kawg ces cov tshuaj tso tseg. Tso tseg ces tau li ib hnub ces li ib hnub ces rov qab noj los mus, noj mus kom puv peb zaug na, hais na, puv peb zaug rau ntawd ces tshuav li cas los nkawd muab khaws cia. Tos lwm lub hlis tsis muaj nkawd mam rov qab los noj ib zeeg ntawd, noj ob zeeg, zeeg peb xwb ces yeej yuav tsum muaj. Ces muab peb hnab no, cov no yog cov tshuaj muaj me nyuam na. Peb pob no ces hais tias pob no noj ua ntej na. Pob no noj ua ntej tab sis cov no ces tsaws qaib lawm xwb os. Muab noj me me xwb na. Pob no ces yog pob es tsaws qaib thiab, pob no los tsaws qaib, pob no tsaws qaib. Tab sis ob pob pem no ces, ob pob pem no ces yuav tsum tuaj tom qab, ho pob ntau no ces yuav tsum ua ntej. Nws muaj niam muaj txiv nyob rau hauv no yom. Ho tom no ces yog me tub me nyuam lawm xwb ces cov no ces ntau dua ces thiaj muab hnab no noj ua ntej ces thiaj muab cim los mus rau nplooj ho no thiaj zoo ib yam na. Ces qhov no ces peb hnab no ces nco ntsoov tias yog tshuaj muaj me nyuam no xwb. Ces koj noj ib lwm, cov no no ces noj ib lwm rau nim no cov ntaus no lawm no ces noj cov no ib lwm ces ib tug qaib los, cov no ib tug qaib, tsawg tus qaib los twb tau. Tab sis cov no ib qhov no tau ib pluag noj, qhov no, ob qhov no ib pluag noj los tsis yog. Lub no ces nws noj kom tag hnub hnab no nws mam los xeev noj rau ib lub no na. Cov no nws no li ntawd. Nws yeej muaj los txhij lawm tab sis hnab no ces yog hnab noj ntawm xub thawj khib. Ob hnab no ces noj tom qab los yeej tau tab sis yog tib tug xuv tshuaj noj mus ib yam. Ces hnab no ces muab noj ua ntej. Muab tham ntawd kom nkag siab. Ces cov tshuaj ces muaj npaum li no yam na, muaj npaum li no yam ces nws tsis muaj vaj, nyob vaj nyob rau pem xas las pem ces nws tsis muaj vaj ces nws los ua koj qhua lawm li no ces ces muab los li no tab sis mas tsis muaj leej twg pom yam nplooj thiab tsis muaj leej twg pom tsob tshuaj nws muab ua hmoov no xwb. Muab zom mos mos ua hmoov no ces peb twb tsis paub tias yog yam twg yam twg. Ces tas no los ob hnab no puas tsis li? Ces yuav ua cas, muab xa mus rau tid los yuav thaum twg muab me mus no. Tab los nqa mus pem xas las no los. Yuav muab xa mus rau nyab nkawd na. Los muab qhov no rau nyab thiab no na. Nyob deb deb ces kuv muab ua ib txoj hlua no coj los ci rau nws tes, tiam sis no txoj hlua no nws yeej muaj ib qho khoom zoo nyob rau hauv no kuv yeej cim tseg lawm na. Txhua na, kom es muab coj kiag ntawm tes ho lub hnab no los kom muab coj kiag rau lub xub ntiag yom, yus raug tus dab dab tsi tej no los kom luag hais tias yus ho txawj npau suav phem los ho txawj npau suav zoo, khaws zoo zoo cia cia rau lub siab es nws luag lawm los nim no rov txawm rau lub siab looj rau xwb ntag ces kuj ua poob na. Ho npwb dej tej txhua cas li, twb ua li lub hais dab, hais kuv zoo li tais tuaj nkaus thiaj li uas kuv nyob lub teb chaws no ces kuv qhia koj tias kuv nqi lub hnab tib lub hnab koj thiab kuv qhib ces ib tug nqi lawm. Yog kuv me nyuam ces kuv thiaj li tsis piav tus nqi rau nws thiab kuv paub xwb, nws paub ces nws txawm luag tau rau nws tsis tuag. Es li ntawd na, li yam tias tej tshuaj no nws tsis yog tias yus zoo ib yam li yus khawb tom tej los sis yus paub yus khawb yus lov ne yom, nws muaj thaj tshuaj ces txawm tias leej twg rau qhib los nws yuav tau es muab nyiaj raws li qhov ntawm no na, yog 160,000. Txawm tias leej twg es muab tus deb tus ze tus es me tub me nyuam kiag xwb los yeej yuav tau muab qhov nyiaj no coj los mus nias lub thaj, coj los mus qhib lub thaj no nws thiaj li kam muab na. Pob tshuaj no ces kuv muab xa mus rau kuv tus txiv nyab nyob rau pem Nus Kham. Ces hais los txog rau pob no no ces yus muab los rau tus txiv na, muab rau tus txiv na, muaj peb pob nyob rau hauv no. Pob no ces yog ua nqaij noj nkaus xwb na. Ua nqaij noj xwb, pob no xa los mus rau tus txiv tab sis nim no lub siab ces hais tias xa rau tus txiv tab sis thaum noj ces ob leeg noj. Koj tsis cais los kuv tsis cais koj lawm ces tsis zoo noj sib cais ces pob no ces yog pob noj los mus ntawm tus txiv. Ces kom nkawd muab kov coj mus txawm qaib noj. Pob kuv lawm koj. Pob no ces nws yog muaj peb pob nyob ua ke no ne. No txog neb yog pob ces peb pob nyob ua ke no ces muab rau dab laug na. Muab rau lawv seb thiaj li paub, paub tias tim niam los yog tim txiv yog thoob ntawd ces luag es thiaj li ua muaj me nyuam nyob nyob xwb, tsis yog tias yus tsis muaj muaj kawg, tsis muaj muab ces. Tas no los tseem muab ces tais kawg tab sis muab pob mus rau, muab pob mus rau. Cov koj cov ua pas di thiab. Ab hnub ci yuav laib noj pas di xyaw nqaij na ab hnub ci na. Cov no nws yog tshuaj pas di xyaw nqaij na, cov me nyuam daj daj ntseg ces kav tsij noj, peb mas peb cov me nyuam ab mas noj heev tiag tiag li os. Noj heev li heev mas. Peb hnub tsis muaj dab tsi noj mas tias, kuv me os, koj mus hais niam tais nqa qhov nyiaj mus rau niam tais es nqa qhov tshuaj los ua pas di xyaw nqaij peb noj nqhis dhau os no. Peb ces noj tas li, leej twg nyiam los npaj siab tuaj es hais kuv me tau na. Tshuaj ua pas di rau me nyuam yaus, cov me nyuam ab me me, me nyuam yaus li os 5 6 xyoo 7 8 xyoo ne tsis tshua qab los noj mov, tsis tshua xav noj mov, daj ntseg li tsis tshua xav noj mov. Ces peb nrhiav cov no mus rau noj. Nws tsis muaj tsob tshuaj ntsuab ntsuab na, yog tias nws muaj tsob tshuaj ntsuab mas ntshe kuv muab qhia rau nej sawv daws tias tsob zoo li cas no kom nej nrog kuv pom nej thiaj paub na yom. Thaum tej no yog tias koj xav pom ces yuav coj koj mus pom na, tsob tshuaj no thiab cov nplooj no kuv coj koj mus saib. Yog tias ib tug ntxhais twb koj xav tawm coj koj mus saib kom tau tag nrho rau tias kuv laus thiab kuv lawv laj leej xwb ces koj ho nyiam xav kom pom no los. Cov ntawv no puas ruaj ntawv no nyaj kav liam as? Ruaj, ruaj kiag tib daim roj no rau hauv ces koj yeej hais nram no kuv twb muab. Ces ua ib qho ntawv no, ua ib qho ntawv ib yam li os ntawv xam nyas tseg ces yeej tau tuaj qhib nyiam lub thaj tshuaj thiaj li muab thiab na yom. Tau tuaj thov muaj txiag muaj ntsig nws thiaj li muab, tsis yog tias lam tau lam muab ib co mas nws li muab li no, sis mas yog tias coj mus ua li luag tej hais os nws tsis raws li siab xav, nws tsis raws tes, coj mus noj tag los tsis zoo qhov twg no ces nws hais tias dag xwb no. Tab sis mas ib yam li hais neeg no nyias muaj nyias cem nyias muaj nyias nqaij na, nyob ntawm tus ntxim xwb tab sis mas yuav tau ua ntau ua ntawm tseg tias tau muab npaum li no nias lub thaj lawm lawv thiaj tau muab, los ib pom zoo lawv thiaj tau muab rau yus, tsis yog tias lawv lam muab coj los mus dag yus. Lawv yuav muab tias kuv mas txawj npaum ub npaum no kuv yuav muab rau nej os no, yus tsis tau khav li ntawd, luag tuaj thov yus, yus yuav tau ua xam nyas tseg tias luag tuaj thov muaj txiaj muaj ntsig lawm ces txawm luag coj pais tias noj yuav raug tsis raug los tsis pub luag hais tsis pub luag thuam na. Tsis tau mas kom tau phob kuv twb, nim no uas Thiab koj saib qhov me, kuv nyab na, kuv nyab mas kuv nyiaj ntawd mas kuv muab sib dab thooj, kuv tsis kom nej qhia. Nej hais kuv niam lawm ces kuv nyob zoo kuv niam lawm ces kuv tuaj yuav muab xam nej tug, kuv nyab, kuv nyab nqa seb. Noj tas zoo lawm ces nqa lub ntxig nyiam nej cov, hnub no ua dab tsi os? Ua ntxig cuaj, ua ntxig cuaj los? Kuv lub xov tooj kuv mus zov ntxig yim xwb lawm thib. Noj tag zaum no, noj ntsha haum ces nqa tes ua tsaug. Qhov no tsis tau haum yim li os. Tsis tau haum, rau hav xav xav tuaj. Rov qab sau los? Tsis sau lawm. Lawv koj sau mus kom lawv paub hnub nyoog. Laib lub, tsam no laib ces yuav npaj xa mus rau tim nyab ntawd na. Ob peb hnub ces txog thiab os.